Telmih, bilindik bir olaya, tarihsel bir hadiseye, bir vakaya, bir nükteye, bir darbu mesele, yani atasözüne veyahut deyime, bilindik bir şiire, herkesin bilip de uyguladığı bir adet, gelenek veya göreneğe, bunun yanı sıra peygamber kıssalarına, meşhur ikili aşk hikayelerine ve dönemin bilimsel bilgilerine veyahut hurafelerine yapılan göndermeleri ihtiva eder. Genellikle ikili aşk hikayeleri ve peygamber kıssalarıyla sınırlıymış gibi düşünülen telmihin aslında sınırları oldukça geniş bir edebi sanat olduğu söylenebilir. Şöyle ki, belirli hadiselere yönelik bilindik, şöhretli olayların bazı anahtar kelimeleri mevcuttur. Bunlara örnek vereceğiz. Onlar beyitte geçtiği zaman, hele birden fazlası aynı beyitte geçiyorsa mutlaka bahsi geçen olaya bir gönderme yapıldığı söylenebilir. Ancak telmihin estetik ve makbul olanı doğrudan sözcüklerin iade edilmesi yoluyla değil de üstü kapalı bir surette az önce saymış olduğum belirli bir olaya, nükteye, tarihsel hadiseye, ikili aşk hikayesine, peygamber kıssasına, bir şiire, atasözü veya deyime, adet, gelenek, göreneğe yapılan göndermeyi net bir şekilde değil de daha üstü kapalı surette kastedilmesi suretiyle yapılıyor. Şimdi şunu söyleyelim. Divan şiirinde bazı beyitlerde bazı kelimelerle karşılaştığımızda orada doğrudan telmih yapıldığı yönünde bir kanaate ulaşmamız doğaldır. Örnek verecek olursak kendisine en çok atıfta bulunulan hikayelerden biri Hüsrev-ü Şirin hikayesidir. Bu çoğunlukla Ferhat ile Şirin olarak bilinir ancak olayın asıl kahramanı Hüsrev'dir. Hüsrev İran hükümdarı, Şirin ise Ermenistan kraliçesi ya da prensesidir. Velhasılı kelam, eğer bir beyitte Ferhat'ın dağları delmek için kullandığı kazmayı görüyorsanız, külünk ya da tişe, bir sütun adlı temelsiz anlamına gelen bir dağ ismi görüyorsanız, şiirin sözcüğünün tevhili veya İham-ı tenasüp yoluyla hem şiirini kastetmek hem de sütlü, tatlı, şirin, güzel anlamını kastetmek suretiyle kullanıldığını görüyorsanız veya Hüsrev keza hem padişah demektir hem Hüsrev-i Şirin hikayesinin baş kahramanıdır. Bunun yanı sıra bazen beyitlerde şeddiz ve gülgûn kelimelerinin dahi bu hikayeye gönderme yapmak için, telmih yapmak için kullanıldığını görürüz. Şöyle ki, gülgûn gül renkli demektir, şeddiz gece karanlığı demektir. Bunlar şiirinin efsanevi iki atının ismidir. Şairler bunlara dahi gönderme yaparak, bunları dahi iki anlama gelebilecek şekilde kullanarak aynı zamanda telmihe de vücut verirler. Beytimiz geliyor. Kuhken çün arzuyu lali şirin eylemiş, bir sütunda kan ile her sengi lalin eylemiş şeklinde bir ifade söz konusu. Burada kuhken olarak geçen sözcük dağ delen demektir ve Ferhad'ın sıfatı olarak şiirlerde kullanılır. Doğrudan bu kelimenin geçtiği herhangi bir beytte Ferhad'a gönderme yapıldığı ve bir telmih sanatına başvurulduğu söylenebilir zaten. Çün için anlamını taşıyor, dığı için. Tabi gibi vesaire anlamları da var. Bunlara da dikkat edin. Arzu, bugün arzu dediğimiz kelime, talep, istek, arzu. Lal taşı, garnet olarak biliniyor günümüzde. Şiirin kelime anlamı itibariyle şiir, süt demektir. Şiirin sütlü, tatlı, lezzetli anlamlarına geliyor. Aynı zamanda bu yakıştırmadan ötürü de sevimli, güzel anlamlarını da ihtiva ediyor. Bir sütun, Ferhat ile Şirin'in münasebetinde adı geçen bir dağın ismi. O dağı delerek Ferhat Şirin'e su ya da süt akıtıyor rivayetlerde. Sengi taş demek, lalin, lal taşı renginde anlamını taşıyor. Yani kıpkırmızı demek. Durum böyle olunca beytteki mana şu şekilde zuhur ediyor. Dağ delen yani Ferhat, Şirin'in lal dudağını arzuladığı için bir sütun dağında kanıyla her yeri lal rengine boyamış. Yani kan rengine boyamış. Burada atıf yapılan sahne çok da iç okşayan bir sahne değil.
Maalesef kanlı bir sahne. Çünkü Ferhat'tan bahseden rivayetlerde gördüğümüz üzere Ferhat hikayenin sonunda bir sütunu delmek üzereyken Hüsrev'in görevlendirdiği bir koca karı tabiri caizse tarafından alıkonuyor ve şöyle söyleniyor kendisine: senin uğruna dağları deldiğin o güzel kız öldü. Ferhat bunun gerçekliğini sorgulamıyor bile. Duyduğu andan itibaren birkaç rivayet var. Başını taştan taşa vurup öldüğü, kendisini doğrudan uçurumdan attığı veyahut tişesini yani kazmasını havaya savurup başının altına koymak suretiyle canına kastettiği ve kıydığı rivayet edilir. Bu beyit de ilgili sahneye gönderme yapıyor. İşte kıpkırmızı bir dudağı, Şirin'in dudağını arzulayan Ferhat, işte o kırmızılığı yakalayabilmek adına dağlardaki taşları kendi kanıyla lal taşı rengine bulamıştır şeklinde enteresan bir yakıştırmaya başvurmuş şairimiz. Evet, telmihle ilgili alıştırmalarımız devam edecek. Burada belirli kelimeleri yakalayınca orada doğrudan ilgili hikayenin belirli bir sahnesine gönderme yaptığını gördük şairimizin. Diğer örneklerle devam edeceğiz. Evet, işte bu kelimelerin birinin ya da birkaçının geçtiği yerde Hüsrev-i Şiir'in veyahut Ferhat ile Şiir'in hikayesine telmihte bulunduğu şairin söylenebilir.